Jech kalbe ko'ntontike xu' ku'untik spasel ti abtel sventa lekil kuxlejale. Si trabajamos con el corazón, juntos podemos construir nuestro buen vivir. Bueno, lek oy voxuk chi'iltak ta México o ta sbejel Balamil. Bueno, vu'un ja' jbi Victorio Santis, li' oyun ta Acteal, vu'un li parte yu'un venta mesa directiva ta sventa li Tsoblej Chanulpome. Ja' yu'un ta ora li'ne ali ta jk'antik ta xkak' ava'yik yu'un ta sventa ti li' xa ta 20, 21 yu'un ti diciembre ta sts'akij ti 15 jabil xchamelik ti li' ta Acteal ti jchi'iltaktik ti kuts'kalaltik li' chamike, y xchi'uk jtob jabil chlok' ta sventa slikel ti Tsoblej Chanulpome. Ja' yu'un pero ta xich' pasel jun tsoblej ta sventa bu xu' chka'ybej jba ka'yejlo'iltik, ta xich' chanel k'u cha'al chlubtsan van ti ajvalil ta sventa tsoblejetik, jujun tsoblej k'usitik ta jastike, ta xlo'lavan, ta xvok' van, ta slajes ti tsoblej ku'untike. Ja' yu'un le'ne ta jk'antik ta chatalik li ta jk'el jbatik, ta jpastik ta jmoj ti ka'yejtik ti k'uxi xu' ta jk'eltik ti jkuxlejaltik y jme'tik Balamil, jlumaltik, skotol ti k'u x'elan ta xkich'tik uts'intal yu'un ti ajvalile.